Jakobni koktun bijapni berem 1, bwtang 19ni simi khuk tangwi phailai phiyana. Ani khajani takhukrok, o kokno sidi, jottono khwnathani khunju kwkrwk wngthai, sathani khe bukhuk hilik wngthai, doi joliya wngthai. Borok jolima bai Kaitorni samung kaham wngya, hakhe bebak tongmung sitra bai bebak tongmung hamya khibidi. Kaitorni thani bomwi bo norokni bwkhao kaimani kokno sui tondi, abo norokno mwthangwi mano. Bini kok khnama bai simi wngkha hwnwi lama ta korodi. Hai wngyai, boni kok sama twi se tongdi. Kaitorni kok khnaui abo twi tongya borok bo wngkha mang nugo sakni mwkhangno nainai hai se. Bo sakni mwkhangno naiwi thango, phiya phat sakhe bini mwkhang bahai pokjago. Bororokno phiyoknai a soini kerongno kaham khe sinai borok, abono haino khnayai kaichomwi khnanai borok, abono pokyai, abo hai kheno tongnai borok, bo se bini samungo hamchanai. Ahaino hamwi mannai haiya, ahaino samung chai thangnai haiya. Kaitorni kok je sama hai khe tongnai borok bo se hamchao. Teibo khnai thangdi. Khoroksa swk, "Ang Kaitorno surinai borok," da hwn, bo kok narwgwi saya hwnkhe, bo Kaitorno surimani abo mungsa buya. Bo lama koro-o tekto mannai ma-pha kwrwirok bai randijwkrokno naimani, phiya swngcharni bagwi kha sitra wngyaui tongmani, abo se Apha Kaitorni mokolo kaham khe kubui khe surima kwlaio. Chwng Kaitorno surio hwno. Phiyaba Kaitor bobo hai surimungno yachak hwnmale tekto mannai ma-pha kwrwirok bai randijwkrokno borokni naikani khaimani, borokno kaham khlaimani, borokno chubamani. Phiya swngcharni bagwi kha sitra wngyaui tongmani, swngcharni bwkhak bwkha rwya wngmani, abono se Apha Kaitorni mokolo kaham khe kubui khe surima kwlaio hwnwi sajago. Khwnai tongjaknai khaphangni kiching, chwng abo baino Subrai Jisu Khristono poito khlaikha hwnkhe, boni kokno bwkha rwui khuk ma tangnai, ma khnanai, ma swrwngnai, ma phwrwngnai, ma pirnai. Tei chwng bono poito khlaimani bagwi samung kaham rokno tangwi ma thangnai. Poito khlaikha paikha hwnwi chok chok achugwi tongma bai wng-glak. Ani takhukrok, norok chwngsasa Subrai, chini Subrai Jisu Khristono poito khlaima bai, bumukhango nukma sing bai borokno nukna kok kwrwi. Romdi gwnangsa rangchakni yastam kanwi ri jilik jalak chumui norok kuthum thani phaio. Phiya kichik kachak kanjak chumjak kwrwisa borokbo phaio. Norok a jilik jalak chumjak no se bori kugo. Khwnai tongjanai khaphangni kiching. Abo hai khe khajani phikungni kebono ta khaidi. Abo se Khristoni.